Puila swkangno lamsogo haino hai General Knowledge Tripuri khorango. Bairok tini chwng saiman lainai chini hayungni kokrokno twiwi haino hai. Omo wngkha chini blue color ni prithibi, yaksi yagra twi bai koboljak. Hwnkhe kaisa fact norok sai da man, chwng chini planet ni nokha, ha tei twi joto mili 5% se chini prithibi no explore khai mankho. Means chwng teibo 95% chini planet ni kokno sai se manlaiya kho. Chini o prithibi o kwbangma mysterious uanama singsa huijak manwi rok bebak prithibi ni joto ni sai kwbang jaga samudro eba twima kotor bisingo mang huijak tongkho. Chwng borok mwnwisu tabuksak jora twima kotor eba samudroni thukmano 11 kilometer jorano swi mankho. Tei o 11 kilometer twi bisingo tamo tamo tong norok o video ni bisingtwi sai manano. Tabuk norok je nuk tongmani abo average borokni size tei omoni sai kisa kotor hinkhe abo mayungni size. Tei kaisa hinkhe amo borok rok bai swnamjak jotoni kotor ship eba jahaj. Haidi hinkhe tabuk chwng o twi kuthuk bisingo tamo tamo tong saiman laiano. O twima kotor bising 40 meter no diving khainai rokni bagwi maximum kuthuk hwnwi romjago. Omoni sai taisa tola 93 meter kuthugo thangkhe RMS Lusitania ni malba mannai. Omoni sai tola 100 meter ni tola scuba diving khainani amo belaino kirima singsa. Phiya amoni sai tola 214 meter ni tola o thangwi Herbert Nitsch scuba diving khaikha tei kaisa record bo swnamkha. Omoni sai tola 332 meter ni tola o thangwi khoroksa scuba diving khainai Ahmed Gabr bo world record swnamkha. Omoni sai tola 442 meter ni kuthugo thangkhe chwng mannai jeswk Empire State ni building chugo amswkno o twibo thugo. Omoni sai teibo kuthuk 500 meter o khe blue whale rok tongmani jaga. Omoni sai kuthuk wngkhe blue whale a rok thwi phano mano. Tangwi hinkhe jeswk jeswk samudroni kuthugo thango, amswkno twini pressure bo bangwi thango, tei o kuthuk jagao Sea Wolf class submarine thangwi mano. Omoni sai 535 meter ni kuthugo hinkhe penguin rok thang mano. Omoni sai tola 830 meter ni kuthugo thangkhe swngcharni jotoni sai kuchuk building Burj Khalifa chukma swk, amoni thukma bo amswkno wngnai. Omoni yagulo chwng 100 meter ni twi kuthugo thangkhe chwng scary zone o thangwi sogwinai. Tei o scary zone o no kwbang kuk uanama singsa mysterious manwi rok huijak tong kugo. O twi kuthugo sogwi khe samudro o light phano sogwi ya, amoni bagwi baki tola twi kuthugo andra gundra mwnak wngwi tongo. O point o twini pressure belai kwbang wng thango. Borok mwnwisurok o point o sogwi kheno philiksa baino thwi thang mano. 1280 meter o thang khe chwng a kuthuk jaga malainai, je jagao kachingrok thangwi mano. 2000 meter bisingo chwng manwinai kotorma kaisa a, abono black dragon fish bo hwnjago. O jaga andar ni bagwi o a nuphano nukjakya, phiya bono light rok bai naikha hinkhe amo amtwi hai khe nukjaknai. 2250 meter ni kuthugo sogwi khe chwng a jaga manwinai, je jagao sperm whale tei colossal squid tongo. Squid colossal a 14 meter kolok tei 750 kilogram ni wngo. Tei chwng je mairango mai chao, a mairang swkno bini mokol bo toro. Omoni sai tola 3800 meter tola thangkhe Titanic jahajni malba manwinai. Omoni sai tola 4000 meter tola o sogwi khe chwng samudroni abyssal zone o sogwinai. O point o twini pressure 11,000 pounds per square inch wngo. Tei o twi kuthugo fangtooth anglerfish, viper fish amorok tongo. Omorokno twini monster bo hwnjago. Tei omoni sai tola 4267 meter o thangkhe chwng samudroni baksa kuthuk baksa thena jaga malainai. Omoni sai tola 4791 meter o hwnkhe paddle ship steamer ni malba manwinai. Omoni sai tola 6000 meter o thangkhe chwng samudroni hadal zone o thangwi sogwinai. O point o twini pressure 11,000 guna kwbang wngo. Jeswk chwng tabuk prithibini surface zone o chwng feel khai tongmaswk, amoni pressure amswk wngnai. Je tabuk borok khoroksa plane sakao kono protection kwrwi khe bachai tongmaswk. Tei o kuthugo bo kwbangma twini a rokni langma rok thangwi tongkho. Omoni sai tola 6500 meter o DSV Alvin habwi mano. O DSV submarine bai no Titanic jahaj bo rutugwi mankha hwnwi sajago. Omoni sai tola 8848 meter o thangkhe Mount Everest chukmaswkno omo bo kuthuk wngo. Omoni sai tola 10,898 meter kuthugo 2012 o James Cameron thangkha submarine bai. Omoni sai tola 10,916 meter o 1960 Don Walsh tei Jacques Piccard borok khoroknwi submarine bai a kuthuk jagao 5 hour ni bisingo sogwi kha. Phiya ba borok 20 minutes jorano a jagao bathak mankha. Tangwi hinkhe twini pressure high wngma bagwi submarine ni window glass rok phatima bagwi borok ma phirok kha. Omoni sai tola 10,972 meter o thangkha hinkhe a kuthuk jaga manwi nai. Jeswk tabuk flights rok birkha hinkhe chwng tailamtwi nasik naikhe jeswk ha bai nokha chalo amswkno kuthuk o 10,972 meter bo wngo. Omoni sai tola 10,994 meter kuthuk jorano tabuksak jora o somudro thukmano chwng suwi mankho. Tei omo haibo uansukjakkho je somudro teibo thukkho tei abono chwng tabuksak jora bo discover khai manyakho. Phiya ba khakao thinango chwng teibo discover khai manani hwnwi. Bayarok norok bahai nangjakha Tripuri khorangni general knowledge tinini mangpli. Bahai wngjakha amo comment box o sai khna rwdi. Tai norok tamono rwgwi saimanna muchung chwngno comment box o sai khna rwdi. Tai norokni nangmani no chwng phunuknani bagwi chaitoknai.